Schönen guten Morgen. Guten Morgen. Gut, so, gestern, wir haben doch Hausaufgaben von gestern. Kita ada PR dari kemarin, ya. Diskutieren mal kurz darüber, ya, und dann machen wir dann mit Modalverben weiter. Ya, kita diskusi sebentar, lalu kita lanjut nanti modal verb. Okay, good. So, okay, good. Los geht's. Langsung aja ya, langsung tak aja. Coba spill, di zona. Lanjut apa lagi? Di figur. Di figur. Ya, di figur kenapa? Kenapa di? Karena UR. Ya, weiter. Die Vergangenheit. Die Vergangenheit. Ya, the past. Kenapa di? Warum di? Height. Weiter. Das Auto. Ja, das Auto. The car. Weiter. Die Hilfsbereitschaft. Ja, die Hilfsbereitschaft. Wieso Feminim? Wegen Schaft am Ende des Satzes, am Ende des Wortes. Okay, Schaft, makanya feminin. Weiter, the willingness to help. Der Morgen. Ya, der Morgen. Ya, memang ini ya, apa namanya? Tageszeiten itu biasanya maskulin. Misalnya der Morgen, ya, der Vormittag, der Mittag, semua maskulin. Der Nachmittag, der Abend, kecuali außer die Nacht. The night itu pakai di. Gut weiter. Der Lehrling. Der Lehrling. Lehrling itu magang, apprentice ya. Ling, makanya maskulin. Weiter. Die Stunde. Die Stunde, die Hour. Kebanyakan yang feminim. Weiter. Das Glas. Das Glas. Ini no explanation. Harus hafal aja. Das Glas, the glass. Weiter. Die Landschaft. Die Landschaft, the landscape. Ya, Schaft, feminim. Weiter. Die Möglichkeit. Die Möglichkeit, the possibility. Kite, makanya feminim. Weiter. Der Hund. Der Hund, the dog. Ya, ya secara umum anjing lah gitu ya. Cuma kalau mau spesify ini anjing jantan. Ya, weiter. Das Gewitter. Nah, kebanyakan er itu maskulin. Cuman nggak semua. Cuma sudah sih ya, das Gewitter, the thunderstorm. Ya. Die Dame. Die Dame, the lady. Der Juli. Der Juli. Nah, semua bulan itu maskulin. Ya, der Januar, der Februar, der März. Ya, semuanya itu feminim. Moment. Dan seterusnya ya sampai dia Desember. Oke, good. Weiter. Das Kindlein. Das Kindlein. Semua yang lain itu netral. Das Kindlein, the little child. Die Sprache. Die Sprache, feminim ya, the language. Der Professor. Der Professor, yang OR itu maskulin. Der Süden. Der Süden, Himmelsrichtungen, arah mata angin semua maskulin ya. Der Norden, North, ya, der Süden, South, der Westen, West, der Osten, East. Weiter? Das Rauchen. Nah, kenapa das Rauchen? Rauchen dari infinitif rauchen, to smoke, ya, das Rauchen. Oke, weiter? Das Falschen. Ya, das Falschen, semua yang Shen itu netral, weiter? Der Nachmittag. Der Nachmittag, the afternoon. Die Meinung. Die Meinung, die Opinion, UNG feminim. Das Brötchen. Das Brötchen, yang Shen itu semua netral. Die Wolke. Die Wolke, the cloud, am Ende, meistens feminin, ya, weiter? Der Winter. Der Winter, Tageszeit, Jahreszeit, ya, musim, season, itu semua maskulin. Jadi der Frühling, the spring, der Sommer, the summer, der Herbst, the autumn, und dann der Winter, ya.
Das Mädchen. Das Mädchen, the girl. Ya, yang Shen itu semua neutral. Sehr gut. Oke, ein Wort passt nicht in die Reihe. Ada satu kata yang enggak matching di sini. Apa itu? Zum Beispiel hier, der Lehrer, der Koffer, das Haus, der Baum. Nummer 2? Liebling. Ja, Liebling. Genau, der Liebling. Ya, die anderen, yang sisanya di Kultur, di Politik, di Situation. Weiter? Mädchen. Ja, das Mädchen. Sisanya die Freundschaft, die Rechnung, die Sauberkeit. Sozialismus. Ja, der Sozialismus. Sisanya die Hose, die Lampe, die Freiheit. Rose. Hm? Rose. Okay, die Rose. Ja, sisanya der Elefant, der Regen, der Norden. Studentin. Ja, die Studentin, sisanya der Schnee, der Juni, der Wein. Blume. Ja, die Blume, sisanya der Montag, der Abend, der Arzt. Schule. Ja, der Schüler, sisanya die Gruppe, die Krankheit, die Liebe. Okay, sehr gut. Und jetzt Plural. Ja, okay, ordnen Sie zu und schreiben Sie die Nomen in Singular und Plural. Langsung pluralnya saja. Ya, oke. Jadi das Buch, die Bücher, und dann Die Freunde. der Freund. Sebentar ya. Oke, der Freund, die Freunde. Oke, weiter. Die Der Vater, die Väter. Väter. Das Kino, Die Kinos. die Kinos. Der Name, Die Namen. die Namen. Die Verkäuferin, Die Verkäuferinnen. die Verkäuferinnen. Ya, jadi tambah NEN. Orang suka salah tambah EN aja. Seharusnya kalau IN, yang IN tambah NEN. Good. Der Computer. Die Computer. Die Computer. Das Sofa. Die Sofas. Die Sofas. Der Tisch. Die Tische. Die Tische. Die Adresse. Die Adressen. Die Adressen. Der Kuss. Der Kuss artinya adalah the kiss. Ciuman. Ya. Plural. Die Küche. Ya, di Küche. Ya, gimana saya tulis di Küche? Tambah umlaut e ya. Jadi di Küche. Oke, weiter. Das Kind. Die Kinder. Die Kinder. Oke. Der Strand. Pantai. Die Strände. Die Strände. Das Auto. Die Autos. Die Autos. Das Fenster. Die Fenster. Die Fenster. Der Löffel. Die Löwen. Die Löffel. Nggak usah tambah apa-apa. Das Bild. Die Bilder. Die Bilder. Die Krankenschwester. Die Krankenschwestern. Ya, die Krankenschwestern. Jadi tambah N ya. Die Schwester. Die Schwestern. Gut. Und dann der Mann. Die Männer. Die Männer. Das Team. Die Teams. Die Teams. Ya, dia ambil dari bahasa Inggris. Plural mit S ya. Sehr gut. Okay. Einkauft. Ergänzen Sie auf dem Einkaufszettel die Wörter in der richtigen Pluralform. Okay. Coba ya. 1 Kilo. Trauben. Ya. Trauben itu anggur ya. 2 Kilo. Tomaten. Tomaten. Jadi Trauben itu sama aja ya. Trauben plural Trauben. Tomaten di Tomaten. Und dann 5. Salate. Salate. Und dann 8. Fische. Fische. 8 ikan. Und dann 15. Becher. Yogurt. Becher. Becher itu cup ya. Dia Becher di Becher. Und dann 30. Eier. Eier, das Ei, die Eier, telur. 4. Dosen Bohnen. Dosen Bohnen. Ya. Die Dose, die Dosen. Can. Weiter.
Nuden. Ya, 4 kilo Nuden. Ya, Nuden biasanya tetap plural. Ya, pasta atau mie. Ya, weiter. 20 Brötchen. 20 Brötchen. Dan 6 Flaschen Wein. ja, 6 Flaschen Bottles, ja, die Flaschen Wein. Und dann weiter. 2 Pakungan Kafe. ja, 2 Packungen Kaffee, 2 packages Kaffee. Und dann 8 Kiwis. Kiwis. Jadi kiwis itu plural tambah S. Ya, di kiwi, di kiwis. Ya, oh sorry, tadi ini Trauben, di Traube, di Trauben. Ya, saya udah bilang ya, great ya. Oke, good. Oke, alles klar. Mau weiter ya. Coba baca nih. Nicht nur einen Kinderwagen, sondern 2 Kinderwagen. Kinderwegen. Weiter. Nicht nur Nicht nur eine Milchflasche, sondern 2 Milchflaschen. ja, 2 Milchflaschen. Und dann? Nicht nur ein Bett, sondern 2 Betten. Ja, sondern 2 Betten. Weiter. Nicht nur einen Autositz, sondern 2 Autositze. Autositze. Okay, später brauchen wir Nicht nur ein Fahrrad, sondern 2 Fahrräder. Fahrräder. Das Rad, die Räder. Weiter. Nicht nur eine Sonnenbrille, sondern 2 Sonnenbrillen. Sonnenbrillen. Weiter. Nicht nur ein Kinderzimmer, sondern 2 Kinderzimmer. Kinderzimmer. Weiter. Nicht nur ein Radio, sondern 2 Radios. Radios. Weiter. Nicht nur einen Computer, sondern 2 Computer. Computer. 2 Computer. Weiter. Nicht nur einen Schreibtisch, sondern 2 Schreibtische. 2 Schreibtische. Weiter. Nicht nur eine Schultasche, sondern 2 Schultaschen. Schultaschen. Okay, alles klar? Alles klar. Gut. Und jetzt wollen wir dann mit Modalverben weitermachen. Kita mau lanjut Modalverben, ya. Schauen wir uns mal bitte auf Seite 11. Kita lihat halaman 11. Damit haben wir uns eigentlich schon beschäftigt. Kita udah pernah belajar Modalverb. Ya, kalau kita lihat di buku kita yang Agrammatik oder Grammatik aktif, ya, kita sudah pernah belajar. Nah, es handelt sich hier nur eine Wiederholung und Erweiterung. Ini hanya pengulangan dan expansion aja. Ya. Nah, di sini kenapa expansion? Karena di sini kita bisa belajar ya pemakaian misalnya kata können, modal verb können untuk apa aja dipakai. Ya. Dürfen untuk apa aja? Müssen, wofür, ya, wozu, wofür, sollen zum Beispiel, wollen untuk apa, mögen, ya, untuk apa. Oke, nah ini konjugasinya. Jadi Modalverben gehören zu unregelmäßigen Verben. Jadi modal verb itu termasuk kata kerja yang irregular. Das heißt, die Formen müssen dann auswendig gelernt werden. Jadi form-formnya itu harus dihafal. Oke, gut. Baca sekali ya, coba. Können. Ich kann, du kannst, sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Ja, otak supaya. Coba schön. Können. Du kannst, sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Berarti spesial gitu ya. Ich kann, du kannst, sie es kann. Dürfen. Ich darf, du darfst, sie es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen. Ich darf, du darfst, sie es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen. Oke, berarti spesial di sini. Ich darf, du darfst, sie es darf. Müssen. Ich muss, du musst, sie es muss, wir müssen, ihr müsst, sie müssen. Ich muss, du musst, sie es muss, wir müssen, ihr müsst, sie müssen. Spesial di sini. Ich muss, du musst, sie es muss. Sollen. Ich soll, du sollst, sie es soll, wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Ich soll, du sollst, er soll, wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Spesialnya di ich soll sama sie es soll.
Wollen, ich will, du willst, er, sie, es will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen. Ich will, du willst, es will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen. Nah, spesial, ich will, du willst, er, sie, es will. Muften. Ich mufte, du muftest, er, sie, es mufte, wir muften, ihr muftet, sie muften. Ich mufte, du muftest, es mufte, wir muften, ihr muftet, muften. Nah, spesial gitu ya. Spesialnya di sini mufte instead of mufted. Pemula suka salah, suka mufted mit T. Das wäre falsch. Itu salah. Das ist falsch, ya. Es mufte. Mögen. Ich mag, du magst, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie mögen. Ich mag, du magst, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie mögen. Oke, berarti ini spesial di sini. Ich mag, du magst, es mag. Artinya apa? Können. Kira-kira ya, bahasa Inggris can. Oder auf Indonesisch bisa. Dürfen. May. Oder auf Indonesisch boleh. Müssen. Must. Oder auf Indonesisch harus. Stimmt ya. Sollen. Should. Bahasa Indonesia apa ya? Engkai gitu ya. Hokkien engkai. Seharusnya gitu ya. Oke, wollen. Want to. Atau Indonesianya mau lah gitu ya. Mau. Muften. Would like to. Atau bahasa Indonesianya kayak ingin. Ya, jadi wollen itu mau, I. Muften, gien, gitu ya. Oke, mögen. Mögen ini sebenarnya sering dipakai sebagai full verb. Ya, biasanya dipakai kata kerja full, yang artinya to like. Suka. Oke, undat Subrahman dan Akkusativ Objekt. Dan perlu Akkusativ Objekt. Oke, jetzt die Verwendung oder der Gebrauch von Modalverben. Pemakaian daripada Modalverben. Kemarin saya barusan ngajar kelas reguler, ya, kelas reguler. Saya pakai buku gramatik aktif. Ya, kita belajar ini modal verb, Gebrauch, pemakaiannya gimana. Nah, saya tidak mau pakai lagi buku gramatik aktif. Ya, saya ulangi lagi, tapi pakai buku apa namanya, buku yang baru ini aja. Oke, good. Erstmal können. Ya, wozu gebraucht man dann können? Kapan orang pakai können? Können itu can atau bisa. Nah, dann zum Beispiel erstens, dann Fähigkeit zu zeigen. Ya, untuk menunjukkan kemampuan. Ya, jadi di sini can atau bisa show ability, menunjukkan kemampuan. Ya, Fähigkeit. Fähigkeit atau ability. Ya, mampu atau tidak mampu. Zum Beispiel, wenn ich sage, könnt ihr Tennis spielen? Bisakah kalian main Tennis? Ja, oder in anderen Worten möchte ich dann fragen, ob ihr dann die Fähigkeit habt, Tennis zu spielen. Jadi dengan kata lain, kalau saya pakai können di sini, saya mau nanya, apakah mampu, gitu ya? Könnt ihr Tennis spielen? Apakah kalian mampu main tenis? Bisa main tenis? Ya, man fragt hier nach Fähigkeit. Jadi orang tanya ability, kemampuan. Kalau you tanya pakai ini ya können. Oke, und dann zweitens, kapan pakai können? Möglichkeit zu zeigen, ya, untuk menunjukkan Möglichkeit or possibility. Kemungkinan. Ya, kemungkinan. Ja, jika misalnya, wo kann man hier die Eintrittskarten kaufen? Where can one buy here the entrance tickets? Di mana orang bisa beli di sini tiket masuknya? Nah, di mana bisa beli? Jadi bisa di sini bukan artinya mampu. Di mana orang punya kemampuan untuk beli lain. Di mana orang ada kemungkinan untuk beli tiket di sini. Ya. Ya, di mana? Bisa. Where can one buy entrance tickets here? Ya, saya here fragt hier nach Möglichkeit, menanyakan atau menunjukkan kemungkinan. Oke, und dann noch weiter. Erlaubnis. Nah, Erlaubnis
permission. Ya, kemarin di buku gramatik aktif juga ada disebut ini ya, Erlaubnis ya. Jadi misalnya nih ya, Sie können gern an meinem PC arbeiten. You can work at my PC, at my personal computer. Di sini ya, in this case artinya sama seperti dürfen. Anda boleh kerja di komputer saya. Ya, Anda bisa kerja di komputer saya. Das heißt, es ist erlaubt. Artinya apa di sini? Es ist erlaubt. It is allowed. It is allowed. Or es ist nicht verboten. It is not forbidden. Tidak dilarang untuk kerja di komputer saya. Oke, kemudian yang ini adalah konjungtif 2. Ya, kalian belum belajar. Konjungtif 2 belum belajar, cuma saya akan inilah ya sebutan jelaskan sebentar. Ini könnten. Ya, dia adalah bentuk konjungtif 2 daripada können. Dipakai untuk apa? Untuk ini ya, to make a polite question. Ya. Ya, to make a polite question to ask somebody itu dipakai könnten. Könnten Sie mir bitte kurz helfen? Ya, tapi kalian belum belajar. Jadi kita skip aja nih ya. Oke, dan dürfen. Dürfen itu may, boleh. Ya, frag nach hier nach Erlaubnis. Ya, menanyakan permission. Permission atau izin. Ya, menanyakan izin. Zum Beispiel, darf man hier parken? Bolehkah orang parkir di sini? Ya, is es erlaubt hier zu parken? Apakah diizinkan untuk parkir di sini? Oke, kemudian kalau saya tambah nicht dürfen, maka artinya tidak boleh. Ya, zeigt hier ein Verbot, menunjukkan larangan, prohibition. Oke, kalau saya tambah nicht berarti itu dilarang. Ya, zum Beispiel, Sie dürfen hier nicht rauchen. You may not smoke here. Oke, noch weiter ya. Nah, kemudian ini kalian juga belum belajar. Ini lagi-lagi adalah konjungtif 2. Ya, jadi konjungtif 2 daripada dürfen itu dipakai untuk nih höfliche Bitte ya, polite request, membuat permintaan yang sopan. Ya, dürfte ich Sie um einen Gefallen bitten? May I ask you for a favor? Sekali lagi, belum belajar. Oke, jadi skip aja. Oke, noch weiter. Müssen, must, harus. Sie müssen hier bitte noch unterschreiben. Nah, di müssen di sini menunjukkan apa? Pflicht, duty, kewajiban. Auftrag, assignment, tugas. Befehl, command, perintah. Oke? Jadi menunjukkan tugas, assignment atau perintah. Nah, Sie müssen hier noch unterschreiben, bitte noch unterschreiben. Anda masih harus tanda tangan di sini. Artinya you wajib tanda tangan di sini. Ya, you tidak ada pilihan lain. Ini you punya kewajiban. Ini you punya keharusan. Oke? Good. Und dann innere Verpflichtung. Ya. Innere itu artinya inner lah ya, inner sama ya bahasa Inggrisnya ya. Inner obligation. Ya, inner obligation ya, obligasi yang bersifat inner ya, secara kewajiban yang gimana ya ngomong bahasa Indonesia. Ya misalnya ini ya, ich muss am Wochenende für meine Prüfung lernen. I must learn at weekend for my examination. Kalau menurut saya bukan innere Verpflichtung, sondern ini lebih ke Pflicht, duty, kewajiban. Ya, memang wajib kok belajar. Ya, atau boleh juga Notwendigkeit. Necessity. Ya, kebutuhan. Ya, di buku ini dia kurang satu contoh ya, yang Notwendigkeit. Ya, misalnya saya kasih contoh yang simpel ya. Man muss essen und trinken.
One must eat and drink. Nah, ini menunjukkan apa? Notwendigkeit. Oder necessity. Kebutuhan. Orang harus makan dan minum. Itu menunjukkan satu kebutuhan. Ansonsten setiap man. Kalau enggak orang matehok. Kalau dia nggak makan dan nggak minum. Oke, good. Kemudian ini kita belum lah ya. Ini nicht müssen, nicht brauchen. Ya kalau ada nicht ya artinya tidak harus, tidak butuh, tidak harus lah gitu aja. Ya, ini sementara ini kita skip dulu. Oke, good. Sollen. Nah, sollen itu should gitu ya, seharusnya. Nah, erstens, Rat oder Empfehlung. Pertama untuk dipakai untuk apa? Rat itu advice, Empfehlung or recommendation. Rekomendasi atau nasihat. Misalnya, Monika hat gesagt, Monika said, dass wir in Berlin unbedingt ins Historische Museum gehen sollen. Ya, jadi wir sollen ins Historische Museum gehen. We should go to the Historische Museum. Ya, jadi sollen di sini menunjukkan sebuah recommendation. Kita seharusnya pergi ke Historische Museum. Ya, sebuah nasihat atau rekomendasi. Kemudian, nah ini juga Konjunktif 2 kita belum belajar. Kita belum belajar. Ya. Sie sollen bitte Frau Dr. Berger zurückrufen. You should call back Frau Dr. Berger. Ya. Jadi ini permintaan ini kurang jelas ya, dijelaskan di buku ini dia kurang bagus. Jadi misalnya ya. Jadi saya pakai sollen untuk menjelaskan ke pihak ketiga perintah daripada pihak pertama. Misalnya, der Arzt hat gesagt, Dokter said, misalnya gitulah ya. Misalnya si Vincelin sakit. Langsung dokternya bilang apa? Dokternya bilang, Vincelin. Mana nih? Misalnya, Vincelin, du musst viel trinken. Du musst viel schlafen. Oke, jadi langsung ini dokter ngomong ke Vincelin. Vincelin, ya, du musst viel trinken. Kamu harus banyak minum. Du musst viel schlafen. Kamu harus banyak bobok. Nah, ketika Mama Vincelin tanya Vincelin, ya, und dann ihre Mutter fragt Vincelin, mamanya tanya Vincelin, was hat der Arzt gesagt? What did the doctor say? What did the doctor say? Dokternya ngomong apa? Nah, Vincelin jawabnya gimana? Vincelin jawabnya dia tidak boleh pakai müssen. Dia harus pakai sollen. Jadi Vincelin jawabnya gimana? Vincelin. Der Arzt sagt, dokternya berkata, ich soll. Nah, dia nggak boleh pakai lagi muss. Padahal ketika waktu dokter ngomong ke Vincelin, dokter pakai muss. Vincelin, du musst viel trinken. Kamu harus banyak minum ya. Du musst viel schlafen. Kamu harus banyak bobok ya. Ketika mamanya tanya Vincelin, dokter ngomong apa? Maka respon Vincelin yang benar adalah der Arzt sagt, dokter berkata, ich soll, I should viel trinken. Ich soll viel schlafen. I should drink a lot. I should sleep a lot. Ya, kenapa? Karena Vincelin menyampaikan permintaan atau perintah dari pihak ketiga. Ya, jadi Vincelin tidak boleh lagi bilang ich muss. Dia harus pakai ich soll. Ya. Dan orang yang tanya pun tahu, oh ini adalah perintah dari dokter, makanya dia pakai ich soll. Gitu ya. Ungefähr so. Kira-kira seperti itu. Maka ini di sini. Nah, misalnya di sini ya, Sie sollen bitte Frau Dr. Berger zurückrufen. Jadi Frau Dr. Berger, you should
call back Frau Dr. Berger. Jadi Frau Dr. Berger sebenarnya sudah pesan si siapa nih, si sekretarisnya atau siapa lah, ya. Apa namanya? Dia minta ditelepon balik. Nah, begitu saya sampaikan permintaan Frau Dr. Berger, saya harus pakai sollen. Karena permintaan atau perintah dari Frau Dr. Berger. Ketika saya sampaikan ke pihak ketiga, pakai sollen, ya, nggak boleh pakai müssen juga, ya. Si sollen bitte Frau Dr. Berger zurückrufen. Penjelasan di sini dia kurang jelas, tapi oke lah ya, saya udah kasih contoh yang lebih bagus. Oke, dan wollen. Wollen itu mau, ya, atau want to, ya. Saya here ein fester Plan menunjukkan sebuah rencana yang sudah fix, ya. Fester Absicht, intention yang fix, Ziel atau purpose, ya, fix intention. Jadi sebuah niat yang jelas. Makanya saya pakai mau, wollen, ya. Wir wollen an Silvester nach Lissabon fahren. Nah, apa bedanya dengan möchten? Ya, möchten itu lebih ke pengen. Pengen, ingin lah ya. Ingin atau would like to. Kalau Hokkien, ya, wollen itu I. Möchten itu gien. Gitu ya. Kalau saya bilang, saya mau kuliah di Jerman. Itu menunjukkan niat yang jelas. Saya sudah punya rencana. Tapi kalau saya bilang saya ingin kuliah di Jerman, berarti itu lebih menunjukkan ke apa? Wish, wunsch. Nah, di sini sudah ada ya. Menunjukkan wunsch, keinginan, wish gitulah, wish lah, angan-angan lah gitu, gien lah. Sesuatu yang hanya diangan-angankan dan belum jelas, gitu ya. Oke? Atau bisa juga sebenarnya möchten ini adalah bentuk sopan daripada wollen. Jadi kalau saya pakai ich will, biasanya itu kedengarannya sangat kasar. Ya, kalau kita pengen sesuatu dari seseorang, kita kalau pakai ich will, kedengarannya sangat kasar. Misalnya ich will einen Orangensaft. I want orange juice. Ini kurang bagus. Lebih bagus pakai ich möchte. Ich möchte einen Orangensaft. Kedengarannya jauh lebih sopan. I would like to have an orange juice. Khususnya ich lah ya. Kalau ich saya pakai will itu kurang bagus, ya. Nah, ini jadi ini sebenarnya bagian möchten ya. Ini dua adalah bagian dari möchten. Oke, ich möchte. Nah, möchte sebenarnya ada konjungsi 2 dari mögen. Cuma oke lah, yuk nggak usah ngerti itu dulu, nggak penting ya. Ich möchte bitte einen Orangensaft und eine Pizza. I would like to have an orange juice and a pizza. Ya, saya ingin satu orange juice sama satu pizza. Ich möchte im Januar noch einen Deutschkurs machen. Di bulan Januari saya masih ingin ikut kursus bahasa Jerman. Heute Abend möchte ich mal wieder ins Kino gehen. Malam ini saya pingin pergi ke bioskop. Nah, ini nggak usah dulu. Ini ada preteritum daripada möchten, nggak usah dulu. Kita belum belajar. Ya. Kemudian mögen. Nah, ini baru mögen. Mögen artinya to like, suka. Nah, biasanya dipakai sebagai full verb, kata kerja penuh. Artinya dia tidak perlu infinitif di akhir kalimat. Kalau modal verb kan biasanya modal verb yang biasa itu belakangnya itu semuanya ada infinitifnya. Ini mögen nggak usah. Zum Beispiel, ich mag Juliane sehr gern. I really like Juliane. Grünen Tee mag ich nicht so gerne. I don't really like grünen Tee, green tea. Ya, Oke? Alles klar, Finzelin? Alles klar. Good. Nah, ini preteritum past tense kita belum belajar. Atau at least kita skip dulu lah, ya. Oke, kita skip dulu. Ini skip dulu. Oke, Übungen. Dürfen oder können. Ya, was ist richtig? Nah, ini pilih. Kira-kira mana yang you anggap lebih betul. Oke? Und dann, A2 ya tadi ya. Ini A3. Müssen oder sollen. Ingat, müssen itu ada sebuah keharusan, sebuah kebutuhan, sedangkan sollen itu biasa dipakai untuk buat pertanyaan yang sopan ataupun untuk menanyakan keinginan orang lain ataupun untuk yang tadi ya,
menyampaikan perintah orang lain, maka kita pakai sollen. Oke, und dann mögen oder möchten. Mögen artinya to like, möchten artinya would like to have. Dan biasanya möchten itu biasanya would like to have ya. Mögen itu to like, suka lah gitu ya. Kalau möchten ingin. Lebih gampang jelasin di bahasa Indonesia ya. Oke, kira-kira mana yang lebih cocok? Nah, ini masuk apa? Ergänzen Sie die Verben in Presence. Kata kerjanya dilengkapi dalam presence. Isi-isi aja. Kalau ini agak susah ya buat level kalian. Ya sudahlah. So ini aja. Kerjakan sampai A5 aja, A5. Jadi A2, A3, A4, A5. Alles klar? Alles klar, Vincent? Good. Jadi itu PR. Silakan dikerjakan. Mahmadas, Peter. Besok kita bahas. Oke, jadi kelas pengulangan hari ini sampai di sini aja. Saya tahu you masih ada ujian juga, ya. Yang lain juga lagi ujian. Jadi kalau saya buat kelas pengulangan 3 jam juga pointless, ya. Mereka tidak akan nonton 3 jam. Ini 40 menit dah oke lah. Good, so kalau ada waktu silakan kerja, besok kita bahas. So, das war's für heute. That's all for today. Wir sehen uns dann morgen wieder und tschüss. Tschüss. Wiedersehen.